Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Sope kita ngaloken kata Dibata, mari ras kita ertoto kita. Isehken kami bujur bandu Tuhan, i bas keleng ate ras pemasu-masundu man kami. I bas paksa enda pe kami ndengkehken ras ngaloken katandu, KesahNdu si Badia ngkuasai kami. I bas Kristus reh kami man bandu. Amin. Kata Dibata i bas 1 Timotius 4 ayat 12 seh 16 bagenda kata Tuhan. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si niajarkenndu, tetaplah dalanken si enda, sebab i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkenndu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Terjeng jenda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, surat 1 Timotius enda suratken Paulus man anak rohanina si Timotius. I ja paksa si e Timotius i bas kiningudanna ipercayaken lako jadi suruh-suruhen Dibata si ngelai dingen si ngepkep kegeluhen perpulungen i kota Epesus. I ja sieteh maka umur Timotius paksa si e cukup nguda. Adi nguda ningen i bas paksa si e, ya, di bawah 30 tahun. Janah enda rusur banci jadi sada penghalang guna Timotius banci pembarken Berita Si Meriah. Erkiteken banci saja i bas kiningudan la teraloken kalak dingen la ibegiken kalak, sebab ianggap kurang erpemeteh ras kurang pengalaman. Bage pe konteks kota Epesus si paksa si e salah sada kota si cukup berkembang, baik i bas bidang keagamaan bage pe kebudayaan. Melala turah pengajaren-pengajaren si papang, guru-guru palsu, si nehken turi-turin kerna tahayul, turi-turin si ntabeh guna ibegiken. E maka, cara hidup perpulungen kota Epesus pe terkontaminasi ku bas cara nggeluh si la ngena ate Dibata, bertentangan ras Kata Dibata, ilakokenna kejahaten ras si debanna pe. E maka i bas situasi si bagenda me, Paulus selaku bapa nandangi Timotius i bas kiniteken mereken surat pastoral enda. Surat pastoral ertina surat si isina e me persinget, pertenget, bage pe motivasi ntah pe pergegeh man Timotius, gelah gia min pe melala tantangenna, melala situasi, pergumulen si harus ihadapina, Timotius jadi sekalak suruh-suruhen Dibata si setia, megenggeng, sabar i bas kiniteken bage pe i bas nehken panggilenna lako meritaken Berita Si Meriah. E maka kai si peseh Paulus man Timotius i bas pengogenta enda, gelah i bas kiningudanna ia la ianggap enteng, la lit kalak si mapas man bana. Tapi kehadirenna banci mbabai perubahan erkiteken banci mempengaruhi kegeluhen perpulungen Epesus. Alu bage perpulungen Epesus la terkontaminasi ku bas cara-cara erkiniteken ntah cara-cara kegeluhen si la payo i adep-adepen Dibata. Mari singen sada persada. Ayat 12. Ola kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam man usihen kalak si tek. Usihen, bahasa aslina tupos, si ertina ikuten, pola, role model, teladan. Enda me si iperentahken ntah pe si ipeseh Paulus man Timotius. Uga ia amin pe nguda harus ngasup jadi usihen, mereken teladan man perpulungen, kerna kuga kin seharusna kegeluhen kalak si kerajangen Dibata. Tole pe itambahken Paulus i jenda, i bas pengerana, i bas lagu langkah, i bas Kam nehken keleng ate, i bas kiniteken, bage pe i bas ukurndu bujur. Luar biasa si ituriken Paulus man Timotius. Sebab lit kalak enda pengeranana mejile, tapi la teridah i bas lagu langkah. Seri ras cakap si erbulnang, tapi la lit isina, la terikutken kalak. Adi kalak Karo rusur ngatakenca, "Cakap kue begiken, aku olanen," nina. La lako. E maka ipersingeti Paulus Timotius. Maka i bas ia meritaken Berita Si Meriah, i bas ia mpeseh sura-sura Dibata, i bas ia mpeseh kerna aturen-aturen kegeluhen kalak si tek e, kai si belaskenna, kai si ipesehna e, la terjeng cakap, tapi harus ngasup ia ncidahkenca i bas lagu langkah si nyata, teridah, tergejap, ernanam man kalak si deban, bage pe harus teridah kekelengen Timotius bagi si enggo iajarken ras iusihken Kristus Jesus Tuhanta. Terlebih-lebih pe i bas cara erkiniteken ras ukur si bujur. Endam kari perbedaan antara suruh-suruhen Dibata si sejati, usihen si sejati, ntah pe kalak si tuhu-tuhu menghidupi pendilona selaku serayan Tuhan, ras guru-guru palsu si berkembang ndai. Adi guru-guru palsu ndai, banci saja i bas pengerana sikap. Banci saja kai si ipesehna e ntabeh man meginken. Bagi kalak Karo, melalar jelma enda beluh erbunga-bunga, tapi kinatana langa tentu. Enda si harus ihindari Timotius i bas kegeluhenna. Adi guru-guru palsu, banci saja iturikenna kerna erdibata, tapi labo ia tek nandangi Dibata. Timotius harus teridah, maka iturikenna Berita Si Meriah e, ia pe ngasup nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata, setia i bas ersembah erkiniteken man Dibata. Bage pe i bas ukurna bujur. Guru-guru palsu nuriken sesuatu, mpeseh sada-sada hal guna kepentingan diri. Sebab lit i je motivasi terselubung, labo alu ukur bujur guna kemulian Tuhan. Timotius i bas ia erberita harus i je kemulian Dibata, la lit motivasi-motivasi duniawi. Bagem kita i bas kegeluhen enda pe. Kita sebagai orang tua, banci jadi usihen nandangi anak-anakta, dikune kai si belasken kita, teridah i bas lagu langkah, teridah i bas caranta ngkelengi, teridah i bas caranta erkiniteken, teridah arah ketulusen ras uga kebersihen pusuh ukurta. Si la uli e labo terbuniken. E maka si berikutna ayat 3 kai nina, "Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, seh aku reh pagi, iah-iahi janah ajari kalak e." Artina setiap waktu, Kata Dibata enda harus isipati, gelah alu bage arah Kata Dibata enda mbabai perubahen, subuk i bas perukuren pemikiren, bage pe cara erkiniteken ras lagu langkahna. Endam si ituriken Paulus man Timotius. Kata Dibata e la ka terjeng ioge, ibuniken bas pusuh, tapi harus iajarken, subuk arah pengajaren-pengajaren si ibelasken bage pe cara nggeluh ndai. Sebab alu bage, kalak si ngoge Kata Dibata, si tetap tutus nipati Kata Dibata, kalak si bage pasti megegeh ngalaken situasi si uga pana pe. E maka i bas ayat 6 adina sinen ku datas, kai nina Paulus man Timotius? Adi iturikenndu pedah-pedah enda man senina-seninanta si enggo tek man Jesus Kristus, Kam jadi suruh-suruhenNa si mehuli. Pegegehilah pertendinndu alu Kata Dibata si iteki kita. Alu ngoge Kata Dibata, nggeluhken geluhta i bas Kata Dibata, pertendinta ipegegehi. Kai pe si jadi, kai pe si reh, tetap paguh kita. E maka si peteluken, ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. I bas kiningudanna, ya tentu melala potensi i bas Timotius. Uga Timotius mangasup menggali, memaksimalkan, memakai segala potensi, talenta, pemeteh, gegeh si ibereken Dibata man bana guna meritaken Berita Si Meriah e, guna nehken si ngena ate Dibata e. E maka si berikutna, ayat si 15. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Dalanken kerina enda alu tutus, artina terus-menerus, berulang-ulang, berlatih untuk melakukan apa yang Tuhan mau. Kita rusur lang, lau terban e ninta mis. Lalah terban adi labo sicubaken. Adi Paulus rusur ngatakenca, kegeluhenta desken pertandingan, harus melatih diri, harus membiasakan diri. Seh maka kai si jadi peraten Dibata e dungna mendarah daging, menjadi sebuah kebiasaan i bas kita. Alu bage teridah kemajuan, teridah perubahan, tep-tep wari i bas kegeluhenta enda. Enda si harus ilakoken Timotius, gelah ia banci jadi usihen. Kita pe bage. Kita pe orang tua enda mawat labo sabar, tapi adi nggit kita sering melatih diri, nggit kita terus-terus membudayakan untuk sabar, dungna turah kang kesabaren e bas kita. Mau tidak memulai? Mau tidak terus belajar? Ola mis kataken, lo terban e, lo kita ngasup e. E maka si berikutna ayat 16, jagalah dirindu ras kai si ajarkenndu. Timotius diminta untuk menjadi orang yang punya integritas, kesepadanan antara kai si pesehna, kai si belaskenna, ras kai si ilakokenna. Sebab melala kang jelma enda, khususna guru-guru palsu. Kai si belaskenna, la sendalanen ras sura-sura Dibata, la sendalanen ras kinata pengkebetna. Temanta sekalenda jadi usihen. Pertama lebe enda, kita seri ras Timotius sebagai orang tua. Enda menyangkut ku bas tahun pelayanan gerejanta. Uga generasi mudanta menjadi berkat. Kita sebagai orang tua ngasup nge mereken usihen man anak-anakta. Erlajar kita man Paulus. Pang nge kita ngatakenca bagi Paulus, "Follow me, ikutken, usih aku," ninta. Ula kari labo kita si jadi usihen anakta e, bapa kalak ka, orang tua kalak ka. Bahkan tidak ada yang bisa diteladani dari kita, enggo berat kita. Bagaimana kita sebagai orang tua memberikan teladan, baik di dalam ucapan kita, tingkah laku kita, di dalam kita mengasihi, di dalam kita beriman, dan di dalam kebersihan hati, kebujuren ras kiniulin. Enda lebe sidalanken, harus silatih e. Harus silatih. Melala gundari anak-anak e erlajar si la mehuli e kang, si melala si niajarken kita. Ingat, anak si nguda enda adalah peniru ulun. Kai si idahna, kai si begina, e kam rusur sidalankenna bas kegeluhen enda. E maka anakta e gambaren kita situhuna. Gambarenta orang tua, e la tersilahi kita. Sebab mereka lebih banyak bergaul dengan kita, melihat, mendengar apa yang kita lakukan dalam hidup. E maka perlu sijagai, gelah kita banci jadi usihen. E maka si berikutna belajar kita kepada Paulus. Paulus begitu menghargai orang-orang muda, luar biasa pengepkepna Timotius enda. La ia merasa bahwa Timotius adalah saingan, tapi ipercayakenna Timotius i bas kinimudanna lako meritaken Berita Si Meriah. Dia menganggap Timotius seperti anak, seperti kawan sekerja, bukan saingan, sentabi. Bas kita kalak Karo enda sianggap rusur adi lit kalak si beluhen, si lebih berpotensi, si nguda asa kita. Kita anggap dia rendah, tidak berpengetahuan. Deba mbiar ka ia lanai ihamati, lanai ihormati, asal ngasup kita jadi usihen, lanai pe kita i tengah, lalap nge ipenggurui kalak. Itu yang perlu kita jaga, karakter kita dan cara hidup kita yang bisa menjadi teladan. Mis nge kari inget kalak. Bicara tengah pe anakta si ngude, kita lanai i je, mis, sorati lebe, bengkilata si anu. Erkiteken kai? Yakin ia, kita banci mereken usihen, mereken solusi. Enda lang, kita ateta lalap je, erlajar la nggit. Si idah kai, labo kemajuan, kemunduran. Baik bas jabu, bas gereja, ntah melala kal si bage, pengkaderisasian kurang. E maka sipeduaken, bagaimana Paulus itu menjadi orang di balik layar untuk kemajuan Timotius, menjadi berkat dalam kemudaannya. Enda me si perlu sijaga. Uga kita menjadi orang-orang di balik layar, orang tua si memotivasi, si njemba anak-anakta, mendukung anak-anakta, i bas potensi, i bas talenta, i bas gegeh, i bas kengasupenna, pemetehna, guna banci jadi pasu-pasu man kegeluhen enda. Bagi kai nina Ki Hajar Dewantara, "Ing ngarsa sung tulada, ing madya mangun karsa, tut wuri handayani." Di depan memberi contoh, memberi teladan, di tengah menciptakan peluang dan ide, di belakang memberi arahan. Enda me si perlu silakoken. Gelah alu bage, anak-anakta enda alu potensina tuhu-tuhu banci menjadi berkat, baik tengah jabu, gereja. Janah arah anakta si nguda e, dikune kita ngasup mereken usihen, keleng ka pagi atena GBKP enda, lit rasa memiliki. Sebab anak-anakta enda bukan sekedar generasi yang akan datang, tapi mereka adalah generasi masa kini yang harus kita persiapkan untuk kelanjutan kehidupan kita dan gereja kita. E maka la banci kita sembarangan, lanai banci siperlakuken anakta la meherga i bas kegeluhen enda, banci buen pemetehna. Sebab melala kal kita tidak mau dengan perubahan. Adi e lalap sipegelgel, e lalap sipejangjang, ya talu kita ban perubahan enda. Tapi uga kita tetap natang-natang anakta, njaga anakta. Ya, ikutina pe perubahan enda tetap kepada prinsip kekristenen, prinsip kebenaran Kata Dibata. Alu bage reh teremna kalak si nandai Dibata, anak-anakta jadi pasu-pasu i bas kegeluhen enda. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken, ialoken kami. Kam si nampati, Kam si masu-masu kami. I bas makeken nipati kataNdu i bas geluh kami. Terpuji Kam, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man baNdu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.